Kakè kakè jhâ' apa, embu' enjâ' pon ta' tao ca' jhâmbhâr, pas ngoca', "Ngapunten, Bu." Iyâ. Iyâ la, jhâ' pok-maceppok, ra. Wah, ta' enga' ka bhâsa Madhurâ, du, dim. Ucap. Rèng Jhâbâ bâdâ è Madhurâ, ghi' abhâsa Madhurâ. Ma' parèng Madhurâ, wa, sah, tenar, wa, Mahfud MD. La dhâddhi menteri, ghâruwa. Sara menteri koordinator, ghâruwa makè bhâsa Indonesia, cè' peddhâng jhâ' rèng Madhurâ. Cè' gerrân. Asli jhâ' rèng Palakpak. Gerrân, tapi seneng. Paham, ghi? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'usi rahmatan lil alamin. Wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in, amma ba'du. Sè bhâdhân kaulâ hormati para kiyaè, para èbhu nyai, sadhâjâ Majelis Keluarga Pondok Pesantren Ummul Qura As-Suyuti. Jhughânan sè abdhina hormatè tuan rumah, Nyai Bastiah beserta suami. Sè bhâdhân kaulâ hormatè sadhâjâ wali santri, wali murid. Sadhâjâ kong-langkong, sadhâjâ wali santri sè kalerressan malem arè samangkèn, pottra bân pottra'èpon lastarè khatam Al-Qur'an, malar moghâ dhâddhi èlmo manfaat tor barokah. Sadhâjâ èbhu-èbhu muslimat, sabâgiyân muslimin rahimakumullah. Alhamdulillah. Dengan idin Allah, bhâdhân kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ malem arè samangkèn, malem tangghâl 11 bulân Rabiul Awal, otabâ kaulâ ajunan sebbhut bulân Molod è taon 1444 Hijriyah, èpakompol polè è sèttong kegiatan rutin wisuda, apa ya, nyaman, tasyakkur atas khatmil Quran, lastarè khatam Al-Quran, santrè sè bâdâ musholla Al-Bastiyah, èpacampo ngamrè otabâ ras-ngèras barokah dhâri peringatan Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Samoghâ'â para èbhu, pa-ponapa sè èkalako bhâdhân kaulâ ajunan, terutama keluarga besar musholla ka'dinto, bânnya'a bhâkta manfaat, bânnya'a bhâkta barokah. Karna ka'dinto sè èkaparlo kaulâ ajunan neng dâlem odi' sampè' ghu-lagghu acabis ka Allah. Ponapa? Barokah. Èngghi. Napa barokah panèka? Barokah nèka tambâna kabhâghusân. Bân pa-ponapa sè èkaandi' èrejhekkèyaghi nèka nyamana barokah. Karna bâdâ orèng panèka andi' ghi' ta' èrejhekkèyaghi. Mala bânnè bâdâ, bânnya'. Nèka è adâ'ân. Nèka dhi' ghulâ kabbhi. Nèka. Aèng nèka la binè. Nèka dhi'. Karna ampon èparèngaghi ka dân ghulâ samangkèn. Kèng belum tanto panèka rejekkèna dân ghulâ. Bisa ghulâ sampè' toron dhâggi' ta' kèra ngènom. Tahi bâbâ lonca' barokah. Berarti ka'dinto andi' dân ghulâ, tapè ta' èrejekkèyaghi dâ' ka dân ghulâ. Panjhennengngan andi' obâng 200 juta, 300 juta, 400 juta, 500 juta. Kèng sè soghi dokter spesialis. Sè andi' 500 juta ghânèka bhâi palèbâdhân. Nèka nyamana ta'... Malar moghâ ajunan odi' barokah. Kabbhi barokah. Odi' barokah. Matè barokah. Marè matè barokah. Amin. Terro barokah kadhi ponapa? Pata'at ka Allah. Bâdâ sèttong hadis qudsi. Ka'dinto Habib Umar adhâbu ka'dinto bâktona pangoburân Habib Abu Bakar Al-Adni ka'dissa' bin Ali Masyhur. Ka'dinto bâdâ sèttong hadis qudsi. "Idza atha'ani 'abdi raditu 'anhu. Wa idza raditu 'anhu baraktu fi wa baraktu fi atsari." Bilâ tang kabulâ rèya, bilâ tang mahlok rèya, manossa rèya ta'at ka engko', bi' engko' engko' ridho ka orèng jârèya. Bilâ engko' ridho ka orèng jârèya, baraktu fi, maka engko' bhâkal aberri'na barokah ka orèng jârèya. Wa baraktu fi atsari, bân engko' bhâkal aberri'na barokah dâ' ka tatèngghâlla orèng jârèya. Kèng kèngaèn, kèngaèn. Wa idza 'ashani 'abdi, bilâ tang kabulâ rèya ama'siyat ka engko', korang ajhâr ka engko', sakhittu 'anhu, engko' bhâkal duka ka orèng jârèya. Wa idza sakhittu 'anhu, bilâ engko' duka ka orèng jârèya, la'antuhu, bi' engko' èlaknat orèng jârèya. Wa la'nati tablughu sabi'a min waladihi, tang laknat rèya bhâkal tembus ka pèttong katoronan. Ngastè. Pon. Mosolla ka'dinto èpangghi barokah ta' barokahna, ghu'-lagghu' bilâ ampon kaulâ bân ajunan tadâ' omor. Bilâ terros berjalan, berarti mandhâr barokah. Amin. Mandhâr barokah. Ka'dinto para rabu. Dhâddhi tatèngghâlan-tatèngghâlan mosolla-mosolla nèng è langghâr-langghâr sè bâdâ nèng è dhisa-dhisa. Terros ajhâlân, ajhâlân, ajhâlân. Barokah. Kè Sajali ampon wafat, èngghi? Èngghi, kan? Èngghi, berarti èngghi onèng, ya. Kè Sajali ampon wafat, kan? Masjid ajhâlân. Pangajiân ajhâlân. Nèka berarti para rabu Kè Haji Ahmad Suyuti Mukhtar ampon wafat, kan? Pesantren ajhâlân. Terus kemudian pangajiânna pagghun ajhâlân. Berarti barokah. Anapa? Karena perintah taat ka Allah. Kèng sènga' bilâ nènget-nènget ka Allah. Bilâ nènget-nènget ka Allah, alako ma'siyat ta' bu-ambu, duka Allah. Bilâ duka, bhâkal tembus pètto' katoronan ka bâbâ. Sossa ta' sossa? Sossa. Bâ'-abâ'ân nèka mon ana adu'a malar moghâ dhusa sè pernah èkalako bâ'-abâ' dhâr ta' èterona bân ana'. Dhâr ta' torona ka ana'. Amin. Dhâddhi sè lambâ' sè mener-mener rowa kan pernah na' ghâllu ra. Èngghi, anu rowa ghi' parpan sèt-kassèt rowa. Malar moghâ dhâr ta' toron ka ana'. Karena sè sossa para rabu mènabi pas bâdâ bahasa. Pembalasan itu lebih kejam daripada perbuatan, ta' pasara'an. Èngghi. Dhâddhi mon lambâ' èberri' SPP pas ta' èkabâjâr, ghu'-lagghu' toko sepèdaan paèjhuwâ. Lambâ' bârâ' ghun rep-ngèrep SPP, pas bi' ana' sepèda èjhuwâ. Nyamana la pembalasan, akibat dari sebuah perbuatan. Mangkana dhân kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto kaangghuy mamutus mata rantai dhusa malè ta' èkalako bân na' poto. Kadhi ponapa carana? Pabânnya' maca istighfar, pabânnya' maos shalawat. Maca istighfar, putus. Karena napa? Ka'dinto berarti sampè' èsapora dhusana sampè' ta' toron ka na' potona. Maca shalawat ka Ghustè Kanjeng Nabi, sèngko' ollè rahmat. Bilâ ampon ollè rahmat, berarti ca' kasarana, ca' bâlubungnga, ca' palakpakka, ollè kabellâsân. Bilâ ampon èkabellâsâ bân Allah, na' poto insyaallah saè. Amin. Karena poto nèka bâdâ tello', Bu. Bânnè koto, poto. Bânnè poto jhâjhân ghâruwa. Ghuru poto, ghuru nyaman. Poto nèka bâdâ tello', dzurriyah nèka bâdâ tello'. Bâdâ poto nèka nyamana, bâdâ poto nèka nyamana sabiq. Apa sabiq itu? Sabiq itu amoljâ'ân karamatan bân rèng towana. Bâdâ. Lar moghâ sè nèka pottrana sampèyan kabbhi. Amin. Dua, bâdâ na' poto ka'dinto nyamana lahiq. Apa lahiq itu? Moljâna padâ bân rèng towana. Ghânèka bhâi bhidhâna. Kè mon malèng jhâ' ta' padâ malèng. Iki bhâi koca' lahiq kè kompolan padâ malèng. Nèka kabhâghusân bân nèka cobâ'ân. Bâdâ na' poto nèka nyamana mahiq. Apa mahiq panèka? Tasalèp. Na' poto sabiq bâdâ contona. Wah, pasèra? Sunan Ampel. Sampèyan mènabi acabis ka Sunan Ampel, ta' kèra onèng ka abana Sunan Ampel. Terkenal. Sè èkoca' Sunan nèka berarti sanga. Sunan-sunan ghâruwa sasanga. Wali Songo, sasanga. Raden Ali Rahmatullah Sunan Ampel, to, Maulana Malik Ibrahim, Raden Ainul Yakin Sunan Giri, Raden Qasim Sunan Derajat, Raden Makhdum Ibrahim Sunan Bonang, Raden Syahid Sunan Kalijogo, Raden Umar Said Sunan Muria, Raden Ja'farus Shadiq Sunan Kudus, Raden Syarif Hidayatullah Sunan Gunung Jati. Bâdâ sasanga. Kemma abana jhâ' adâ' sè sebbhut. Sèra abana Sunan Ampel? Ibrahim Asmoro Kondi bâdâ è Tuban. Bânnya' rèng ta' tao. Nèka nyamana na' potona nyalèp ka rèng towana. Bahkan kompoyya nyalèp ka embana. Napa pegghel rèng seppo? Adâ' rèng seppo pegghel ka ana'. Artèna mon ana'na moljâ'ân bân rèng seppona, Bu. Santrè moljâ'ân bân ghuruna, Bu. Karena berarti mènabi santrè moljâ'ân bân ghuruna, ghuru berarti didikan ghuruna sukses. Rèng seppo ka'dinto ternyata pottrana moljâ'ân bân rèng seppona, berarti didikan orèng seppona sukses. Ka'dinto.